La mejor comparación es Mike Tyson. Porque si uno ve a Mike Tyson dice, no, pues pelea con un grandote y gana el grandote, porque él era chiquitito. Pero cómo pegaba. Eso. Ah, mira. Bueno, he visto todas las peleas de Mike Tyson. Creo que él ha sido el mejor peleador de la historia. Me fui a Mike Tyson, nada que ver. Para variar, pobre editor. Era un bonito proyecto. De que fuera a ser bueno, ningún caballo mío tengo idea alguna si va a ser bueno o no. Y decirlo es pretencioso. Para mí, otros preparadores dirán lo que estimen conveniente. Que son algunos caballos que uno adquiere o le entregan. Son buenos proyectos, son buenos proyectos. Que sean buenos corredores, la verdad es que yo no tengo idea. Otros a lo mejor sí. Se amansó, empezó a galopar y un caballo completamente normal. No era para hacerse ninguna expectativa especial. Solamente esos retumbones del piso cada vez que galopaba. Pero si corría fuerte no teníamos idea.